i mipi zong a bat zong kan ba pah hna tiah ka ruah. Cucaah cun tlawmpal te van share ka duhmi cu 2025 ah hin khua khua khat ah milu 50 nan um si si ahcun dollar thong thong khat in kan rel si ahcun minung 50 thong 50 tinak si hnga. Khakha a khua theng in nan vai kholh zong kha a biapi ngai ko. Sihmanhsehlaw nai rem caan si si ahcun hika hmun zong ah hin van thawh khawh a si. Nan min te kha kan chiah lai i ṭha tein kan chiah lai i nan khua nih a thau in lau sih. Thau nih ting khat an thawh dingmi kha maka thong hra nan thawh ahcun nan min he khan kan bunh lai i ting khat thawh khan kan chiah ko lai timi te kha van chim ka duhmi si. Ai remrel nih cun tuan lang zongah thawh khawh si ti kha van chim ta ka duhmi si. A khua hi kan bochan hna. Cucaah cun chairman, secretary le treasurer nih biatak deuh in kan nih cu ai din thiam kan si lo caah thaizing kip tu tampi ti khan tual tak kan herh caah khan nanmah kha biatak tein re van thei ko law tiah ai ka hmun in zaangfah kan van nawl hna i kan van sawm hna. Friday, February ni 14, 2025 Canada Regional Committee an ṭhu lai. Minung pali an ṭhu lai i cucu sunglawi tein kan ngaih ngai timi kha Cawngia van luh ta ka duhmi si. February ni 15 Saturday Burmese service kan timi kha tutan cu kan van chuh hna. Lai service ah kan van thlen ni. Global Thau atu lio i popular mi kan ti lai cu. Oinak cun Thau Global Thau an ṭhu lai i tu kha tak tein timhtuahnak an nei tu kha thawngpang cu tu tiang khan cun a ṭha ngai i zapi zong nan ngaih cio la ti te kha Cawngia van luh ta ka duhmi si. A palinak ah chim ka duhmi cu Chinlung Media tlang au ah keimah example ah keimah ka chim lai. Keimah na bia ka chim tikah nan comment ka zoh tikah khan he tiah nan thiam tawk khan nan rak comment lengmang i ka hmuh. Cu tikah leh kan duhmi hna kha si loin atu sining te ka chimmi si. Keimah hi fimthiamnak zeihmanh ka nei lo i kei hi mihrawktu ka si bal lo. Pafim, mifim kan timi hna tu khi mihrawkhral nan, nan si deuh ti kha van chim ka duhmi si. Pakhat kan chim ah a phunphun in na kan sawh, a phunphun in na kan tlaih le khakha a rai si maw ti kha ca na ṭial tikah khan rak nangmah kha na ṭang hma nangmah rak a zoh ta ve ti kha chim ka duhmi si. Atu keimah bantuk dihlak hin dothlennak ah ka rian si ti tein kal selaw lungrual tein kal kan ral le tampi kan tei cang la. Atu cu mifim deuh kan timi hna ca keimah bantuk caltleu caltleu deuh hna a hmai lei i a hnu lei i min hna van a chak mi hna na kan rawk cu ngaingai kan ti ahcun cucu fiang tein ka chim kei cu. Cucaah cun mi hi a phunphun in a kan ṭhuatmi khi a phung si maw ti hi chim ka duh ṭhanmi si. Cute cu comment a ka hmuh caah mu voi dang ah kan ti bal hna lo. Tute cu van chim ta ka duhmi si. Nangmah kha rak chuak ve law nangmah hi platform rak dir ve law zeidah na si ve hnga i na chimmi khi Chinram ca khan va ṭhat hnga i kan miphun ca dah va lenh hluahmah hnga timi khi fak deuh in van chim ta ka duhmi si. Cucaah cun ca kan ṭial lai ah kanmah ṭang hma ben in bia chim hna usih ti kha ka van hrang ta hoi ko hi. Cucu chim ta ka duhmi si. Cucu a herh ngai ti ka caah ka ruahmi si. Kha a pa donghnak ah van chim ṭhan ka duhmi cu atu hi February kan phan hna i February ni 20 cu democracy kan hmuh ni mi Chin miphun ni ropui taktak an Mizo holh in ropui taktak i kan tuah tawnmi kan ngeih ciomi Lai ai timi umnak paoh ti cun Lai miphun ni rak hman cio khi a si. A luancia kum caan tampi kan zoh si ahcun Falam ah an rak thawkmi si. Falam ah meeting an rak tuah i he minung thong hnih leng an kai i cu an tuah ni ni thum ni li an tuah ni ahcun ni 20 a phan i hi ni hi democracy kan hmuh ni siseh cu kan hmuh ni siseh tiah min rak pek i cucun rak tuahmi a si. Cucu kum 11 hrawng hrang a rauh hnu ah Mirang hna nih a rak kan tuk i voi hnih kheng te a rak kan tuk. Voi hnih kheng te a rak kan tuk ahcun Kawl khi ṭha olzaang tein Mirang nih a rak lak. A rak lak i kum 11 hnu ah Laimi cu anmah tein an um ko. Cucaah cun vei Lai kha an rak tei kho hna le an ti lai cu. Atu India lei zong in he an rak tuk hna i an rak tei kho hlei hna lo. Laimi kha minung dongh hngal lo kan si i kan tei cang hna tiah Mirang an ruah lio ah khan kanmah Laimi bak an van dawi hna i he ti an van kah hna i Mirang an rak zaam ti si. Cucaah cun Laimi hi tei khawh ding an rak si lo tiah khan an khuaruah a rak har Mirang kha. Cu hnu ah cun Kawl le Chin timi a dang tein rak ummi si. Anmah ṭha tein an uk lai, kanmah ṭha tein kan uk lai. Anmah hi anmah sin luh ding zongah visa lak ding tiang in tiah Mirang rak tuahpiakmi kan si. Cucu alai alai ni khu ah Vei Chinmi nih Kawl pa a komh tuk ruangah khan a ningcang lo nih Kawl nih a ka influence i hiti thil a cangmi si. A ngaingai ti cun Kawl hi Mirang a lak ai tha lo. Kanmah Chin a lak khawh lomi si. A te ummi kan si ti kha vei a tlang pahuap pin van chim ka duhmi si. Cucaah cun Kawl le Lai kha an dang bak. Cucaah cun kanmah ṭhat lo ruangah, kanmah thiam lo ruangah Kawl nih a kan influence i cuticun a kalmi si. Min a kan thlenpiak thulh, cucun kan tuah lan ti tu kha kan tuah lan ti thulh i kanmah miphun nih man ka tuah khawh lo ding khan Kawl cozah nih rak hren si cu. Laimi nan theih ko hna cu. Kawl holh van hon ahcun Pakhat pa Kawl ah kal le ka pupu na thiam tuk a ti hraw hna khan uarmi kha kha kan can ro Kawl nih a kan nehsawhmi kan si. Cucaah cun Chin miphun nih zong kan rak tuah kho lo cu ngaingai ti cun. Cucaah cun hihi hacang rial tein chim phu tiah ka ruah mi si. Kan pa le nih a ra lai mi caan tampi an chim lai. Online zong tampi an chiah lai. Cucu 2012 ah Ṭha tein an a ceih an a ceih i cu hnu ah CNF nih ṭha tein va kal i a thla chung an ceih khawh. Hi ni cu na kan pek bak hau an ti i ṭha tein an ceih i min thut tein kan tuah khawh ṭhannak si cu. 2013 ah khan Thantlang ah Chin, Chin cozah he anmah Kawl pawl he rat i ṭha tein tuah khawh hnu ah atu chun tiang ai tuah kho ṭhan mi si timi kha philh lo bak ding. Khakha a biapi taktak mi si. Cucu ho thawng CNF an si ko. CNF um hna la tu chun tiang hi cu kan miphun nih nikhat te hmanh kan hmang kho la lo. Biaknak a kan ei, kan nu pawl a kan ei, kan ram a kan ei, kan lam a kan ei. Chin ram ah NLD chan ka van ti lai cu olnak cu nai bik ah he ti an caih i Chin ram caah fan a tla dingmi kha a hal hmanh kan rak thiam lo cu. Hi bantuk khin kan rak um. A ruang cu kanmah le kanmah sining zong kan rak thei tawn lo. Cucaah cun zeidah a biapi tuknak cu CNF kha a biapitnak si. CNF hi um hna hlah sehlaw zeitluk dah kan phanh cang la ti hi kan ruah ngaingai ding a si. 2013 i atu Chin National Day sunglawi tein Chin cozah he tuahmi cu atu ahcun a ruak marak um cang ka khi. Na mitthlam van cuannak ding ah mu. Cucaah cun zeitluk in dah Chin National Front a biapit timi kha ka van langhter duhmi si. Cucaah cun kan ṭhawng e, kan der e, kan zeih e ti kha si loin kum 30 le kum ruk a kal cangmi cu kan ram a hum haktu, a vengtu, zeizong vialte atu atu an si caah hi hna cu kan ṭanh awk hna a si ko ti kha van chim ṭhan ka duhmi a si. Cucaah cun miphun ai timi, Chin ai timi, Lai ai timi kan dihlak tein kan ṭan i kan ru kan cawl i kanmah tha na thazaang leng cu hohmanh nih cun an hal lai lo cu. Kan thazaang ummi tein ṭuanṭi le relṭi hi kan chim duh lengmang mi si i kan sawm duh lengmang mi hna si ko. Kannih cu a donghnak cun tangdor te kan um lengmang ko hi. Kan sawm hna, kan nawl hna ti te kan lak kan dongter lengmang ko hi. Si.